Bonjour, bonsoir, bienvenue sur la chaîne de l'immigration et de l'entrepreneuriat. Aujourd'hui, nous allons apporter une touche d'humour à la vidéo que je vais vous faire suivre dans quelques minutes. Vous êtes sans ignorer le dessin animé célèbre appelé Raran. Je pense qu'on l'a tous vu, tous ceux qui sont de ma génération. Alors, dans cette vidéo, je vous présente un Raran au Canada qui découvre les méandres de la nature, c'est-à-dire du monde blanc, comme ils appellent là, dans le dessin animé, et puis de la tempête, etc. Donc, dans ce dessin animé, vous allez voir un Raran qui découvre le Canada, qui découvre l'Amérique du Nord avec tous ses aléas. Je vous laisse suivre la vidéo. Jamais le vent n'a mordu Rahan aussi fort. Ici, l'air est plus glacé que l'eau des montagnes. Si Rahan avait su, il serait resté sur les pistes du soleil. Rahan doit trouver un abri s'il ne veut pas rejoindre le territoire des ombres. Une grotte. Enfin. Rahan va faire du feu. Il ne sentira plus le froid sur ses oreilles. Et ses doigts redeviendront agiles. Oh! Un balois des montagnes. Rahan sait qu'il n'y a pas de place ici pour toi et lui. Ce sera toi, balois ou Rahan. Rahan doit reprendre son coutelas s'il veut vaincre le balois. Il n'y a pas de bois dans la tanière du balois. Rahan ne peut pas allumer de feu. Rahan, cette nuit, dormira contre le balois et demain, il brûlera le bois de son radeau. La chose blanche a capturé le radeau de Rahan. Et l'eau a disparu. Non. Écoute là, Rahan ne t'avait jamais vu marcher tout seul? Personne sur le lac, personne ici, personne nulle part. Ce territoire n'est vraiment pas fait pour ceux qui marchent debout. L'eau était dessous la croûte blanche. Si Rahan ne réussit pas à se réchauffer, Rahan va rejoindre le territoire des ombres. Oh! Balois, qui t'a pris ta fourrure? Seuls ceux qui marchent debout savent ainsi dépecer un balois. Il y aurait donc des chasseurs dans ce territoire? Mais pourquoi ont-ils volé la peau et abandonné la viande? Ils n'ont donc pas faim? Rahan doit protéger sa vie.
faut de nouveaux mystères. Oh, mais qu'est-ce que c'est? Des mouches blanches? Rien. Pourtant, c'est mouillé. Oh. De la pluie blanche. Raon n'a rien à craindre de la pluie blanche. Il peut dormir tranquille. Oh, tout est recouvert d'une peau blanche. Raon a découvert le pays à peau blanche. Oh. Ces traces sont celles d'un chasseur. Il doit être de la taille de Raon. Peut-être celui qui a volé la peau du Balois est-il passé par ici. Le chasseur qui a pris la peau du Balois est sorti de la caverne bien avant que ne tombe la pluie blanche. C'est Raon qui a tourné en rond et qui est revenu sur ses propres pas. La peau blanche ne fond plus lorsqu'on la tasse. Raon pourrait faire comme ceux des terres rouges lui ont appris et lui donner une forme. La forme d'une statue. Tout est si étrange dans ce pays. Raon s'y sent perdu comme un tout petit enfant. Peau blanche, Raon te donne la forme de la mère des mères. Car on dit que tu protèges les enfants. Pour cette nuit, accepte aussi de protéger le sommeil de Raon. Prends ce coutelas en offrande. C'est tout ce que possède Raon. Mais avec toi, il sait qu'il ne risque plus rien. Raon ne croyait ni aux dieux ni aux démons. Pourtant, le fils des âges farouches, perdu comme un tout petit enfant au milieu du pays à peau blanche, avait tout à coup eu besoin de s'imaginer une maman. Fut-elle une simple statue? Et voici que le fils de Krao le Sage s'élançait encore vers l'inconnu, à la découverte de la profonde et mystérieuse tanière du soleil, à la découverte de la grande horde de ceux qui marchent debout, les hommes. Car apprendre et comprendre, tel était son destin, le destin de Raon, fils des âges farouches. Raon, l'enfant des âges farouches, Raon, plus vite que le vent, plus fort que toutes les vagues de l'océan, toujours plus loin Raon, Raon, l'enfant de tous les hommes, apprends et donne ton savoir, bats-toi, invente-nous des mondes plus grands, toujours plus beaux Raon. Seul perdu dans la nature, tu te bats, fils des âges obscurs. Marche dans la nuit des temps, la vie est un défi constant. Crie plus fort, combat la mort, crie ton corps, la vie est un cri d'enfant. Oh, tu chantes la préhistoire.